salsanya karena nangnai Bwkha hamjuto no ulopono nai di ani life okay tomung tabung norok jodi time green ke ulopono nai di ke ang tini che thangmalia 5 tarik ni simi belekano abon sikang upale ya no to trame serka 5 tarik simi satung Tkhuk ni samung kibuoi kisah jara social media anu follow kanya itu borok nuka ang 5 tarik abon isai sekang bo kisah misa involving jak no kini tiduref foundation days ni bagai tiduref ni foundation day asaimat sal mane ta birthday asaimat sal okay aboniti kisah misa pailaya huilayang kata tai nok ni samung bo abo be baksa nok ni samung be bo pailaya huilaya okay sake bo tanggai sha khlai ke bo tam ni bagai khlaya hangke tam ni bagai khlaya sengsar ni tomung je hai je jagau phono je thayo phono nung thangdi nono bororok question khainai no khainai tam khe nung tam nai tei tam khlaina nai abo ni ni thanisi hingke ang mia foundation day paimani yak ulo sapung foundation day pale lekha chung hom dodom khlai musa laikha ingko laikha tongthok laikha hingke baksa borok tongthok mani no chajak nai baksa borok tongthok mani no chajak nai chajak baksa chajak ya hingke abono ang chanam chungo bororok munsu tongthokna bonang nai comment khe sadi okay actually ang mia sapung salkolokma sarik ang aguli thana kok tongmani haifuna ang aguli thanglia taisa horo no kifil faika nogo inke Balaram Debarma hello good morning hambai manai nung phaima bagai ang tini che thangmalia ani logisong tai an busaku su thanglai ka borok no kok kasar ka an bagai suri di ang tini thanglia next thanai thanglia Bkhuksong tongthok ya haipuno nok rok sap sutra khaijak ya hangge ang mane je phrupono ta nok rok sap sutra khlaimali hangkai che thana ba aram mane Bkhuksong srang ya ta mia saturday klaya di ba mia saturday sap sutra angna nang mani nok rok saphai angna nang mani ri rok ingko ingke khlaimali ya mia samung pura nok pharmaya nok ri chomjak manui rungjak ang ingko yani bagai ingke mane Friday ni simi kaham ke nogo 100% rimaya ingke mia bo rimalia mia to sapung no ingke bon bagano norok thanglai di ang actually nok rok sapsutra ri rok sapsutra khlai klang yang ke nok tharo thangai bo khane ngo abo tam ni bagai jani ang saimia ta Binut Debarma good morning manai no bo bele hambai phaima bagai an ayang mai boksajak city rikha hingke bon bai no ang mane thangma yang tongkha mi actually sarigo ang aguli thana hun tongmani ta chini tam chanai ang mane chini engkota chini MDC ni logi thana kok ang agulita chini tabung ni je
backward jola MDC agin chimi no jeng bo MDC ya prun chimi na agin chimi 30 bosor ni skang no jeng bo bai chini laijak te plus ayang pi ni ayang digi ani logi song ni ayang pi ni ayang digi borok bai krung laijak jeng kisata hingke bororok baksa saimano baksa saimia abo haiklai agi bo jeng pal baksa church khailai hingke mia kok tongmani aguli thangkai church tini cathedral mane holy cross gana kaisa chini catholic ni cathedral tongo aro pal baksa chung thangai surilanyai hingke sarik diporni jorau bo khumlung phaika hingke ang pal ke kipil phainya hin tongmani hingke ang rirok krui ni bagai ulo ang no tong thuyangai u enti madop tui aro madopo ang ongkhorei ang chini khoroksa Tkhuk chini church ni no bo everyday agortolao thangai everyday aguliu thangai bo ricksha chalogu chini church ni khoroksa member hingke apru 7:30 rok khana time ta mia sarik ni kok hingke ang bono nugui Bwkha srang khata noko kipil phaiji na hinai rira talang jagya mayo ang nungthang chedi abo haiklai ang kipil phaika noko mia horono Maya Rani Deborma hai bai phungka ham belai ham bai e Maya Rani bo logi tong mia nung yede Maya Rani nung da na te khoroksa karon tam ni bagai ma sungma le amti hai binut kebama tongo Balaram hai bumung kebama tongo nini hai Maya Rani bo tong na hingke mia nung je logi thanai Maya Rani na tai judada sungnai ka di nung logi de tong mia ang tau cek hanya jora keri ang samung tang tuti khlayu hingke mai nung comment ke sadi do tai logiri tong de live kok salai nyai jeng kaham hamya ang tai bo an Bwkha ni kok je mantui share khlainyai mantui manya tui do tong di ang mai op khaigana ayo Maya Rani comment ke sadi ang phaika hingke tini especially Sunday kok tisalni sal kathar ang no bai okay logiri ui tongdi okay hingke nung boto saiman kha ang mane nongkhor ka madop ni hoite hingke direct chung tom bai phailai ka chini o church ni khoroksa church member bai hingke phaike no mia dobon no phai asu kolomani ko mane chanani simi se arrange khaimanu nok sap sutra khainani himmot krita hingke abon bai tini ang church thangmaliya hingke abo hairokta hingke tini ang ani all live video ni bising tuita sana musungu Bwkha ni kok chini joto o hau tongnai ti prasarong bagai actually jungta tam chanai chung Kristo ni bororok bo chung Bwkha mane kabang englayu ta Bwkha udru englayu ta bo suja kok na kok borok ang chai to ko tung kok borok bai mang sana bagi tam ni male o hau tongo o hani kok no srai sana nangnai te je mansak clear ke sana bagai
tamni male orono tongai thangna bagai ani busa butui rok joto no oro korongjak abo hairok ta hingke abon bagi no ang je mansak ang chaitogui tongo bkha kaham bai no 100% ruwi no kok borok sawui tai boni logi kaham ni bagai logi rina bagai hingke tabuk je tongmani jora nuk mani ta nuk je ani norok bahai je ningjak chaimalia joto thayo no abo hairok tongo Kristo manjak borok bkha udru mudru Hindu tongnai to already no bkha udru mudru borok to agin chimin bkha udru mudru hingke even je Kristo no yasak jak borok pojonto bkha udru mudru o politics no tuyoi tai o sengsani politics seng thung nya thung Maria Deverma good morning lam sogono no bo hingke tomuno jeng Kristo no yasak jak borok chini bkha udru mudru jat dofani samung tang tutui mane already jeng Kristo ni borok aboni yakulo jeng jat dofani bagai samung tangnani gerengjak hingke tamungnai jeng tomungno chini bkha bai 100% as samungno tangman ya hingke chini bagai ulo bicar tamungnai chini mane chin bagai bicar ngai salsa belekno kotorma bicar tomuno jeng Kristo no yasakjak borok aboni yagulo jeng jat dofani samungno tangnani smai aborbo tangjak hingke jeng jodi tomungno 100% jeng bkha bai tangman ya hingke jeng tamhinbono engko basa rejaknai kaitoni adalot hayada hingke bon bagino angkai to belai kheno kiru markheno kaitorno je angman mani kaitorno ta belai kheno kiru o kirma bagino je mansak busarok no akok no sawang jeng tabuk tiprahao jeng tongmani nugui tongo chini hani bubagra ni sakao kebangma mane kok sungmung chini borok to buini borok to already se susi belam rutugui tongo aboni tei kok rutuk mane bahake bono tola khiklainya bagaita norobo comment khe sadido okok bumtui engjak norok ang je samani olopono sadi ang tabuk mane content ya do jepropono video mane ang live ani content jeko kun content ya ang just social media o kurungnam sungkha an bukhani kokno sanani ani je lifestyle ang hamjakmani samung mamui songthung engko thung je abo hairokta hingke tangmani jora tabu kebangma
buini borok to lama rutugui chini hani bubagra no tola bahaki khiklaiman abo rutugui tung hingke tam sasinai belek no khamani kok hingke abo se chini borok sudu rutuklai tung bubagra no bahake khiklainani tabuk je puspanto palace nitui kisasa mia horo abo a news naite muktri thang ha ang mane puspanto nable puspanto palace ani pronunciation chaya panong mano to bonorok buji khana na buji khan chadi abo nitui sekango bubagrani je bo samani a video rok a clip video naharai borok abono tiklai ngko khlai tung mane janjani channel janjani Facebook o janjani ngko borok social media o piri tongkha sekango aboni tui bubagra logi mane motamot krui raji krita abono rutuk manita ai abono rutugui tiklai social media tabuk viral leng tongo je bubagra sekango kok thaisa sungyawi puspanto palace no hotel namna bagai engko kok thaisa pono sungya mane bubagra belek no Bkha khamjak aboni tui tei Bkha khamjak chini TWF YTF TISF tipra motha miliui aboni tui protest bo nongkholaikha haida sab nai chong comment ke sadi norok bo aboni tui protest bo nongkhorlaikha hingke yakulo teluk aboni tui silent nengkha hingke arono bororok tabuk sujuk mangkha je apruni engko video naharai tabuk agi tam kok saka tabuk tam mangkha hingke angke abono sanamusungudo ani mane je ani Bkhani kok eba kha ani wansuk mungta angta omo time kri belai kono time tri ko mo samsota khai tu tuisi norok bai kok chai tongo hingke pasoi din khang krung mayang kha social media ko no ngko khlaimi ani gallery mobile gallery ru kubangma engkorok foto tongo video tongo ang jora samaya upload khanya bagai jara ani content no na sing tong nai rok hamjak nai rok norok nim bagai o kok do hingke abon meno time sikri ko tabuk bo omo hai ing tutui hingke jekunu kok sanani wan sugui babiui kuthuk mane hasal wan sugui kok sananang social media wo hingke ani o kok bo bahai jeni norok bujino ang saimia topono Bkhani kok abo ani Bkhani kok do bubagra jepru omo puspanto palace no jepru borok hotels namna hane ingko khaipru apru protest khaika kha khamka jotono protest khailaika joto borok tabukhe hai mane bubagra raji ingkha hingke tipra hawo tabuk je eng tongmani jora bubagra no karei tai kebo o hani bagai kaham wansuk nai krei tipra sarong ni thinang ni bagai wansuk nai borok krei
wanchugo kintu samung bai khlaiman ya borok tongo je wanchuk nai rok mane kaham wanchuk na bagai kaham wanchuk nai rok o hani bagai borok suru kaham simi wanchukui tongo kintu borok samungo nangya samungo phaya phiaba bubagra angkha bo wa bo wanchugo muktui bo khiklaika tai samung bo nongkhorka kok bo saka o hani bagai tai o thinang ni bagai bo wanchugui bini nahar mung kuthuk baino ani je wanchuk ma moteta bini wanchuk mung kuthuk tai nahar mung kuthuk baino bo I think bo abono mane gosi nahaka tabuk je last moment je bo tabuk mia chung je nungmani mia da uskang je puspanta palace hotel snam sinani inauguration khaika hingke ani poito tongo bubagra gosika mane chini tiprasa thinang ni bagai no bo wanchogoi no ma gosika tamni hinmale poito tongna nangnai bubagra no poito tongna nangnai tamni hinmale buini yago ani ta strong feeling strong poito tamni hinmale buini yak bui ni yago phaljakman slai sekjakman slai suklok jakman slai chini habu bagra ni yaktei no jung suklok jak sithu hunei ang mane pura abo hai poito tongta bo jung no jodi phalna bagai bo abo hai politics thunga hangke palchitung itihas suijaknai laibuma suijaknai hayadi bana tamni male bini tam chanai bini to bihikrai busakrai bini je tabuk busarok joto tiprasa no bin busa ani je wanchuk manita no comment khadita nainai do tongkho no comment khaditini ang bubagran tui onek din pore ang sana phaika ani je wanchuk manita abo ang chikonsa khasi brui o tripura hawo o hani bagai 2000 ni simi social work ni bising tui kerengei mane kisa je mantui manya tui ang sauta ngei Mayarani Debarma balai nang mani kok o nung khanawi de tongkho hambai hengke angke abono ani bkhabo tharjak bui jesepuno sai tongthung phatar hani bororok niyak tui sek jakman slei sukluk jakman slei phal jakman slei jeng hani bubagra ni yak tui no phal jak sithung sukluk jak situng hayadiba suja kok manen abo o kok pai thak kok yadiba tamni male ang tamni bagai ma saba ang tu nije khlaimania no bubagra no bo kasuna kok kere hayada mayarani nung comment khai ditaisa ang khlanya musungo phiaba ang khlaimania o hani bororok no ang phiok na musungo ang bo kwang ma bororok phiok na musungo yok sana musungo joto bororok ekdom mane hit nangjak bkhawo jung borok bai tonglia hanai borok ni andaro jung tonglia phiaba jung khlaimanya onek borok chaitokha o politiko suklugui jotono kamai thangbai ke o kokrok tabukhe
bubagra simino chini mane ani moteta bobo sulai thai kri kun ekta bini tongu bini bo jora kaisa sajak nangkhai ang ani palace no phalei to ba an tiprasar ngo rokha khanyai haida haya sadin rok hingke ap pusponto palace hotel nam jakma bai tamni bagai asuk blame khlailai ba chung chini hani bubagra no ha norok comment khai di okay ang tinoni kuthuk wan chugui no mane ani kok chatui chayatei norok bujia comment khe chadi do ulo phono joraman khe norok ani of life no Facebook live no naidi tai norok bo nong ni bichar nong ni wan chumung naharmung kok chadi jahate bubagra ni mokolo phono klai bo tai bo phan manei o hani busarok ni bagai bo coba khaithung jeng phaidi tiprasarok buini yak ni jeng phaljak man slai jeng bubagra ni yak tuino jeng phaljak situng kama bai situng ju abono last itihas jini hello manai karan hambai nung phaima bagai bele hambai an bagai bele keno mane atam chanai happy kok nung phaima bagai manai nung ang to khasi je nung to saide man maya kok manti maya tui ang je manti maya tui ang tong thogo chat mia bo jeng ti ref ni foundation no ang last moment no ang stage so thangai kisak yak kolkha busang kolkha chini foundation day brirok ni asaima sal bubagra jungno asai rekha adino 5th June no mane 2021 hingke jeng tong thok mani chaya da tong baksa borok abo bujia borong munchu tong thokke je bo arono paisinai abo kunu kok ya hai dibana tong thokna bo nangnai musana bo nangnai chako thok bo chana nangnai jeng phiaba chini ok gian kemaui chana ni kok ya gian kemaui musana kok ya jeng sisawi si chana nangnai sisawi si musana nangnai chuak phegui te musaya ble jeng hayada e abo no comment khadi chuak phegui ebakai ri hamya chumui musaya na ble jeng actually brown chini tam mane chini mind no open khaina nangnai bujikha open khaya sak tin bukhano khuluk ya sak jeng kun dino tai ringlak norok abon boino ang belai khno tiprasarok no yarung no ang habui ang saiman thangka jeng tomung no tabuk bo jeng je khoroksa tai khoroksa no jeng sak nangla yang mani abono khibiya hingke jeng je sokphono bubagra je sokphono chin bagai coba khaitung jeng yok sama manglak tomuno jeng yarung jeng khe yarung ya diba jeng yarung hamjaklai ma krei kethalai ma krei jeng yapar ma krei mane bono guide khaini ta bo man ya phano jeng guide khaini ta nung omo o samung no nung khlai mano nung khlai di nung mano bono himmot rina nangnai phurungna nangnai job tok abo haitini bkhao phaya hangke jeng kundino bubagra jesu puno chiri khoktung ngothung jeng abo yok sama mangalak a point ka sabo note khaidin ro jeng phurungna nangnai sob samoy no ang hnei hinka hangke nung ang hinpru no jepru nung thui thangpurung ka borok nung phurung liya hangke apur ke bota mungsinai nung tam mungsinai apur sadi nung phurung kelang ya hangke nung ang tabuk ang no chau ang no joto kisu khlanyai omo bo ang khlanyai omo bo khlanyai u ring nai borok no ang poito khaya bono ang daito pura puri rilia hingke ang daito riyamang bo buphwru sering sinai dai ani kokhai daito ri di phurung di
bo ma khai ka hangke se bo ring nai je phru ang daito ya phar phru hangke se bo ring nai te a je daito ya sak jang nai borok bo over smart na kok krui bo bini daito no ring yang ke sungna nang nai omo khlai ke baheng no amo khlai ke baheng no ring yang ke sungdi nung sungma bai chi koning ya hada haya sadi norok nung sungma bai chi koning ya nung sungka hangke se nung ring nai te nung kong nai mane experience nung nai experience bai nung tai bo buskang agugui nung je phru nung khlaimali hangke te khorok sana nung phrung mangka hingke tomung no jeng obo hai dai to ya phar yang ke obo hai jeng jodi engko khayang ke je phru ang omo tamnin male tini khna sangsarok tam engke bu saimiya tini khna thui manu borok munchu oro tong phlainya bagi jeng phaiya haida haya sadi norok comment ke sabai di je khnai tong nai rok bon bagi no tipra hawo ang jesu phono neta kaham kaham hai educated borok kaham kaham kok jesu phono sai tong thung angkhe poito krikha ani logi songno ba akong chau bkha udru mudru tang sidi je engmani ingkha bubagra jodi tomung no bini na harmung hamyang ke hamyang sithung bini yakti phono jeng phaljak sithung eba khai jeng kemai thang sithung o hawo tai ke bukrui to do tong norok kisa je borok no jungwan chugo I bo sikito bo sanai fight khanyai tiprasarum bagai bo khlanyai tabuk bole sikito borok bo intelligent bo belai khano ongo a borok se helengi thangka hangge jeng tei sap no poito khanyai tai busuk chai tok sinai o hani bubagra tai busuk chai tok sinai tai busuk phurung sinai how achukna pojonto phurungka abo kaisa for example phunuk mani kintu chin borok sia chin borok abono borok saimeya ko chin borok tabuk phono power ni kuluk khaprum layu chair ni kuluk khaprum layu kintu main mudda tamo kebo ngolaya kebo sacrifice khanya na ya chini borok belai kono wanama singsa tei belai kono tam chanai belai kono wanama singsa tei kirma singsa mane thinang rok ni bagaibo ang to kristono poito khlainai borok mane ang tam chanai kiria do ang kiria just o kok thaise abo wanama singsa kirma singsa o sengsani tongmung o tiprahani tongmung je tabuk chini thinang rok baksa baksa hamya manuyo kulugjak hamya lamau kulugjak chini event tabuk je society je kajik nai rok bahke tong kajik jak rok bahke tong abrok no nuguibo belai keno ke bo sanai kroi hingke o hani bubagra abono to bichar khanya kok kroi hingke o sikito rok je tongnai rok kisa sinai rok kisa aboni tuibo somaso bosana nango কয়েকজন বাসা যা কিন্তু লগি রেনাই ক্রইন বাগै কমাই থাঙ্গো সানাই রকনি লগি কেবো করে নাই ক্রই হিংকে আবনি তুইবো বেলাই কেন কিসা কিসা ওয়ান সুগো বখর হংকে জাস্ট প্রেয়ার খাই ইয়া ফারকা কাইতর্ন সালসা বুজিথুং হनै কিন্তু আং সাসুং প্রেয়ার খাইमा बैतो नांगलाक बले आं बह सुमसक गनां आं प्रेयार खाइमानि nangya phonong mano tai juda juda borok bo abon tui prayer khainya nangnai kok sana nangnai haike se ungkong nai hayadi bana hingke belai kono o haut baksa baksa o ang to waisau su sawo online no sali ata ang sawo waisau su nok nogono ang sawo tai
khoroksa khoroknoi friend ni buskang bo ango kok sawo angta o hawo tongna musung liya ngen rok Bkha ta baidi kintu ang tongnai ang sometime ang Bkha ni kok no sakai Bkha da bai thang no o hani borok je ano hamjaknai rok abo bo kiru ang tomun ang yak ti saka hangge tai je ano hamjaknai je ano nugui sorry ang kisah emotional lengka ang kok sate tomuno ang mane yak tisa kang ke ani o je ano chajak nai borok Bkha da bai thongno an logi songno mawan chugu busarong mawan chugu ani bagi to option kebang ma se ani ama bokolono faidi ayang hani ring tongu Silongot 파이디 아마 사슴수 동자 우당 너거 찐 가시 운게 정부 사이는 스들랑 탕고 앙조버 아니 로기 성부터 앙조버 스티 들랑게 못 탕고 긴도 알아 동케 못 어로 스랑마 해게 알아 비니 목자 nke bono respect riwe angaro ma tongjau bonmain jara janjani metai no poito khlainai rok norok belai khno Bkha ka hambai surilai nya nangnai jeng tomung no girjao thangai jeng surilai kha bible porikha girjani samung no jeng khlaika asuk bai enough Bkha asak bai ingkha hanai ta wan chukdi jeng abono kari benogo phayoi chini wan chukmong no kuphur khlai kethar khlai jeng uje lama korojak borok no nachlena kokya jeng selengna kokya jeng phrungna che kok jeng kok kahambai jeng kethalai nya nangnai solution of phainya nangnai jeng sudu bible simi porikhe no je jeng salbrum girjao thangka salbrum jeng girjani samung no jeng khlaika jeng asuk bai mane jeng chini pholam thangka hanai abotawan sukdi kintu chini samung jeng hamjakna nangnai ang hada hamjak ang romdi tabuk ang pura kethar ke tongkha borok khoroksa bujiya no lama korojak borok no tomuno bono ang hamjagi angke bono ang phurungui lama kahamo tuma yangke ang tomuno ta for example ani mokolo kalai khata o borok no ang try khaine bujukna bagai je mansak try khaimani yakulo botomung buji yangke bin lamau bo yakar sidi bono abo se jeng chaitongna nangnai ingke jeng tomuno bono amtui nugui khiklai re mungsabu jeng sali yangke jeng je salbrum bible porimani girjan samung je tangmani salbrum jeng churi mani abo samung nangala tomuno chini Bkha nakar makrei hamjak makrei te bujuk makrei khoroksa tai khoroksa no bujuk makrei hingke Bkha ham makrei hingke jengjo to borok no ani tongmung ka hambai se ano hamjagai i
arose khaksang ma tongo tongthok ma tongo arose kubui kaitor tongo bokhut bonijeno gosiui phainai tomuno nung kaham Bkha bai suri khe tei samung tangkhang ke abo haisi ani bujima hingketa hingabon belai khano Bkha hilik bai ma wansuknai jeng ang sasungsung girja thangka porikha angko khap sasungsung proud feel nani abo kokya jeng girjao bo ma phrongnai jora ma rinai jeng sharing ma khainai o sangsarni kokno bahake jir o khairuk na nangnai a borok je lama korok ja borok no jeng tomu no mo hai khlaimangka hangke nin Bkha o no nung bujinai je I ang omo karek samung khaika hanai Bkha o no nung kesang manai tomuna ang all in all ang no joto kisu abo ang simino manu bo khai maya bo amtui hai Bkha pai ka hangke jeng mane jeng yok sama manglak saimaya ani o kok thik de thikya norok tomung chaja khangke norok mane kisa hingke I ang kubuino sawo honai ang bo bujinai da mane ani kok je saman thing tong honai ang bo perfect ya joto borok ke bo perfect ya abo kaisa jung first gosina nangnai perfect ya ekdom perfect ya jeng ang sometime suri brum eba khe mukum brum ta belai kono wansugu tabuk ang suri tongkha khulumui tongkha ngoi tongkha ani busarok no ang phurung semalia for example kok ni kokta ang girja thang tongkha sasungsung ani busano telang semaya ani busai no telang semalia ani bihik no telang semalia je no kaisa ta hingke ang yok sama demano ani nok ari ni borok no ang hamjak semaya ani jati gusti no ang hamjak semaya yok sama demano au taikesa kok amo haisip taikesa point nung hamjak mani yak ulo phurung mani yak ulo nini nok ari ni borok nini jati gusti nono buji ya hangkai apro nung yakar phaidi buji li ya hangkai bo bini mote no bo ungtongo jepru nung bono bujugui chareui khareui mangkhai rangri mangkhai bo apro simi se nono nini kok no bujinai eba kha nini kok no respect renai eba kha nono mane maniu apro simi se bo hamjagu hingke jepru nung rimalia jepru nung sob somoy no bini ganao basai malia hangke apru bokok khnaya bo ahai na hai thangung ke abokhe mane tai malia apru ke bini sakau yakti sar sinai mane yakar sinai bini bo thangsi thong bujili hangke tai tam khai sinai abo kaito no bichar khaini tobo ani pokho ani torof ni hoite ang try khlai kabla kaitor bo nuknai tai songdari sajla jisubo bo nuknai tai nini mutai kaham bo nuknai tomo nung Christian yang kai tam male ang poito tongo joto je maninai je surinai joto no bongni bisingo phola kaham tongo phola kaham joto ni khawo tongo a phola kaham ni dagi mungtui jodi tongkhangke a borok bo kintu yok sama manai bo jespono engko khlai thung khut bukhut a phola kaham jodi bini kok no khna kangke a direction mote nung ko thang kangke nung tuluk phiok jangnai nung sok painai je jagao kok kathang aro tuluk sok painai kok kathang kok
abo hai ta cái chai tok đi life for chai tok đi abo hai cái chai tok này borok bo chok pai nhai kok ka thango chok pai nhai kubui tamo ereng tamo cái phola ka ham rok to propono ka ham no bujiwo bo ham ya no ignore khai nhai cái tomuno chrai rok thinang rok tege sakok chini bororok mane sengsaro no tong umtoi je nukhungo bumapha khasiya buma bupha mane sisaya a nukhungo sometime chung nugui mano busarok kaham khasiu busa khasiu busarok se buma bupha no pusiu abo kaisa nut khai di point hayada je jagao buma bupha hor sal kosto khlaya busano kaham khe tisana bagai kaham gai lama kahamo talangna bagai nge abu sakai lama korojak amtui hayungu sometime nge joto ni nukhungo abo haya je joto borok na kepal kaham thung joto borok na haing thung abo janjani abo kaisa mane nini samung hnai daitori khata kaitor mutai rok chungno abo hai ang challenge yasagai ma khlainyai abo hai ang ani wansung mata ani nogo ani busa khasi yang abo kaisa challenge mane ang a busani ukulugo ma khlainyai bono ma muthangnai bono ma hamrnai je mansak amo chini kepalo che hai abo kaisa chini samung abo hai hingke jara busarok bumapha khasiya maya mane je chrai rok bumapha bini khasiya bo khasiwo a busarok ni bagai abo kaisa challenge ta hingke challenge accept khai nin man phano chubadi lama kaham talang di phurung di sometime busarok se teacher bumapha ni hai bongu o sengsaro hayada koko tongo bumapha se first teacher busarok ni phiaba sometime jeng o sengsaro nugui mano je busarok se teacher haida haya abo bokok ang to ani experience bai nungu ta hingke ang tabuk ikomo gudok bobok sajak thapao hingke borok girjani phaike to okhunyai bonboi na ang tabuk omo samsota saika alu bai mosreng sanamnai omono hingke gudok thaipung buslui lubia khamka tai phantok green jat oje green krida kiting abo kisa rekha thodo thokna an gudok comment ka sadin ro songjak hingke omo mosreng khainai kisa sa thok horwani thok renai motom na bagai hingke horwani thok bo kahamjat mane je phurupono ang quality kaham mani rutugui chana bagai tamni himale dam phono jesu phono damung thung ani effort by ang khlaima nungke ang ma rutugu ungke ang ma chanai tamni himale healthy ingna bagengke kirpon na kokya dam phonong thung kisa oro chorom rugui chanai ang hamya rugi kelai khangke rang abon sle double thanai abon bono kaham chana bagai kirpon tang di tamma jesu phono rang kri sai tongo rang kri hinai salai tongo phiaba mangsoke burum songai chalai tong kri rokbo sometime ta an abo kok sadin rok thik yangke bon bagi no kaham manui quality kaham no rutugui paidi thigi mane thik jodi tomuno nini effort ma yangke thigi chadi kisi charedi tobo quality kaham manui chadi healthy tongdi jahate neng rugio klayawui nini kosto phaya sinita rugio klai khang ko onek pailaya huilaya nai neng
double rang thanai tomung nung hamya mani cha khang ke ta kokni kokta nung tomung kaisa borok borang kri nu kintu chuak nung na le rang tong ble bini ha akokta for example hngei chuak nung man slai nung green hara sabji organic sabji dam ni phono nung paidi abose kaham hayadi bana hngei ang ani life oro no thaksinai ulo phono norok first to last naidi nai ang tam saka norok ni motamot na tapok di hngei tomuno all life no chaja khangke norok share khlaidi joto borok nai thu khana thu ani je bukhani kok ang belekeno mane tam chanai o hawo o hani borok no ani logini borok no hamjangma bage no o hani borok no bo ang hamjago joto bai tongnam sungo joto kathanam sungo joto bai no mane buji thung joto no thansa ke tongoi jeng thansa khushi tonglai nai thansa mane tam chanai ang chana ringlia norong chadi joto no hambai asung na ani life tini joto no khaka hamya phoro tai happy sunday joto no happy sunday phungka ham joto no